Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Hata ni Debata di hita i ma na tarsurat Job 33 ayat 26 sahat tu ayat 33. Songon on ma hata ni Debata. Molo martangiang ibana tu Debata, jadi asiasianna ma ibana, jala pataridahononna ma pujina ibana mardongan olopolop, jala pasuangonna tu dongan na gale na pinungkana. Dung i mamujimuji ma ibana di jolo ni jolma manisia, dohononna ma: Nunga mardosa ahu nian, nunga hupapeon, hupatigoran, alai ndang dibaloshon ibana tu ahu parpambahenan. Balik ibana palohon hosangku asa unang asa kamagoan jala pantas marmuda hati. Ia ma duhut i dibahen Debata dua manang dua di manusia. Naeng manogihon tondina mulak sian kamagoan asa dipatiur rohana marhite sian hatiuron. Sai parateatehon ma on ale Job, jala tangihon ahu. Singkop ma anggo ho asa hudatdati mandok hatangku. Alai molo tung adong dope sunan sialusan on, boha haru hatahon. Ai dipangido rohangku naeng manigori ho. Alai molo so adong be ho manganhon manangihon ahu, sip ma ho asa hudahon habisuhon. I do sahatna. Dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus. Hea do nian tabege jotjot ra sada barita na hea ro sada ina na mabalu na burju rohana ro mandapothon sada naposo ni Debata naeng patupa partangiangan di bagasna. Ala ro ianakhonna i naung 10 taon dipaimaima, na so hiarkan be baritana, hape tong unang 10 taon ro ma anakna i, ndang alani las ni roha ni ina na mabalu on, dipatupa ma partangiangan. Alai dipatupa partangiangan, naeng dijou ma naposo ni Debata manghobasi tu partangiangan i. Didapothon ma naposo ni Debata, alai didok naposo ni Debata on ma, naposo on ma rupani, bah, ndang adong tingkingku inang di ari i. Ma da inang da, amang, i songon na madiduk do nian roha ni inanta na mabalu i, ala didok ndang boi ibana. Alai diuduti inanta na mabalu on ma, ima damang ate, boha amang, adong na mangganti hamu sian angka donganmuna, sian angka parhalado i rupani. Ba boi, boi, hudok pe annon. Ba boi amang, molo tu parjamitan dong 1 juta, inna ina na mabalu on. Ro do muse amanta mandok, bah, tanggal 3 tahe. Asa huida jo jadwalhu tu rosterhu. Inna rupani, oh, boi do, boi do tanggal i, boi do tanggal i. Dapatanna ma na tahe ni gabe naposo na marnida imaphon. Ala boi, ala didok nangkin ala panandaonna, paling lehon na taon nong 50.000 rohana. Alai holan didok na boi lehonon 1 juta nong tu parjamita, tung berubah do jadwalna ni ma jo rupani. Alai naeng taida disi ndang apala di barita i taringot tu hepeng da. Alai di sihol ni roha ni inanta i nangkin patupa partangiangan, mangido, martangiang tu naposo ni Debata. Jala boi dohononta, sude do hita masihol, jala sude do hita patupa martangiang. Alai anggo naeng tangkas di buku Job on, naeng ajarhononna tu hita gogo ni tangiang i do. I do umbahen na di minggunta on minggu Rogate, minggu martangiang. I do umbahen na dibaen topikna i tetap berdoa, ndang mansohot martangiang. I do. Ala di bagasan ngolunta on, ndang boi hita mansohot, alani angka na marragam angka na masa. Jadi godang angka na masa di bagasan ngolunta on. Songon si Job. Alai di na masa i nangkaningan i na taida, seolah-olah Tuhan diam. Jawaban belum terlihat. Dan hati mulai lelah. Di situasi na songon i do. Alai dipatangkas ma di buku Job on. Di Job bindu 33 on, ayat 26 sahat tu ayat 33. Lapatanna, dipaingot tu hita bahwa i ma tangiangta i, tidak ada doa yang sia-sia. Bahkan songon i nangkaningan i, bahkan dianggap ibana do angka naposo ni Debata. Salah satu doa hamba-hamba Tuhan, salah satu yang luar biasa. Umbahen na ro ibana mandapothon naposo ni Debata, karena dia menganggap perjumpaannya dengan hamba-hamba Tuhan. Jadi tangiangna i, i do umbahen na, ndang alani hebat ni pandita, sintua, manang angka guru, manang angka naposo ni Debata, daong. Alai karena dianggap jemaat itu juga hubungan yang luar biasa. Pemulihan i do nangkaningan i. Jadi i do berengonta. Alai didok Jakobus na margogo situtu do tangiang ni partigor i molo dihaburjuhon. Alai nang i do nang berengonta angka amang dohot inang. Di ngolu ni sipartangiang i, boha do hita marnida ngolu ni sipartangiang i? I do umbahen na di ayat 26 i, molo martangiang ibana tu Debata, jadi asa-asianna ibana, jala pataridaonna ma bohina tu ibana mardongan olopolop pasupasu jolma i na gale di hatigoran. Doa membawa pemulihan, i do. Martangiang ibana tu Debata, gabe ro Debata, Allah, lomo roha, berkenan kepada. Na marlapatan do i ma nangkaningan i halak sipartangiang i ma nangkaningan na masihol di tangiang i nangkaningan. I do umbahen na sai tong, doa itu adalah merupakan jantung, merupakan napas kehidupan. Molo sai tadokkon jantung, napas, i komunikasi, alai ndang holan disi, alai di berengonta, doa itu adalah pemulih, kekuatan. Tuhan tidak pernah menolak doa. Oke. Tuhan berkenan. Doa membuka. Doa membuka i ma nangkaningan pemulihan. Alani i didok si Job nangkaningan di turpukta on bahwa tangiang ni si Job nangkaningan i tidak dipersoalkan soal apakah itu nangkaningan i na gabe songon na tadok nangkaningan i, ingkon halak na songon on ma, ingkon na songon on ma, tidak. Tapi doa membuka jalan bagi kasih karunia Tuhan, memulihkan hubungan dan sekaligus juga mempererat dan memahami. Diboto Debata do. Alani i unang paima. Unang paima ingkon jolo denggan ma. Unang paima ingkon jolo songon on ma. Unang paima asa songon on ma. Berdoalah dalam setiap manongtong ma martangiang i, unang mansohot. Termasuk di bagian na martangiang i nangkaningan i na so mansohot bagasan hata ni Debata, berpegang teguh hanya kepada firman. Na paduahon naeng dohononna do i ma di ayat 27 sahat tu ayat 25, taringot tu bahwa ternyata kesaksian ni songon si Job bahwa tangiang i dapat mengubah. I do. Berengonta da. Aha ma tangiang ni si Job nangkaningan, doa Job. Tangiang ni si Job mengubah hidup. Gabe sada kesaksian. Marende ma ibana. Ia ditindangkon ibana Debata na paluahon ibana. Diboto ibana do i. Alai alani tangiangna i do dihilala ibana pertolongan Tuhan. Hidupnya berubah. kesaksiannya. I do da. Orang yang berdoa dan mengalami pertolongan Tuhan tidak bisa diam seperti Job. Tetapi dia menjadi saksi, memperkatakan. Alani i sai tadok do, dua orang benar, halak partigor, dua yang sungguh-sungguh akan mengubah hati yang putus menjadi penuh harapan. Dua yang sungguh-sungguh, angka nama, angka halak sipartangiang na marsitutu, mengubah songon natoras ni Agustinus, seorang janda. Dia terus bergumul, berdoa, berdoa, berdoa. Mengubah kegagalan karena anaknya kecanduan narkoba. Tuhan mengubah kegagalannya, mengubah kehancurannya menjadi kesaksian. Mengubah air mata menjadi nyanyian. Bicara. I do umbahen na adong ende. Air mata kau ubah jadi permata. Kau ubah air mataku jadi permata. Artinya apa? Tuhan mengubah, doa itu mengubah segala penderitaan, kesakitan, kegagalan, dosa, kehancuran. Ketika kita berseru dan berdoa dengan penuh iman, nangkiningan i, seketika marhite doa yang sungguh-sungguh, na marsitutu, akan mengubah. I do umbahen na sai tadok tangiang ni partigor. Termasuk Job sendiri, i do diceritahon ibana, i do dihatahon ibana. Tuhan menolongnya, Tuhan betul-betul membuat dia semakin setia dan luar biasa. Taida ma muse, doa tangiang ni si Job nangkiningan i, itu adalah kesempatan yang diberikan Tuhan. I do umbahen na nangkiningan i, ayat 21 sahat 30. Sesungguhnya semua ini dilakukan Allah dua tiga kali. Tuhan tidak cepat menyerah terhadap manusia, tapi Ia memberi kesempatan berulang kali untuk kembali kepada-Nya. Aha do naeng berengonta disi? Naeng dohononna Tuhan sabar menunggu hita bertobat. Nang pe sai raja hati, nang pe sai jugul hita ndang ro tu partangiangan, ndang ro tu parmingguan. Alai Debata benget, sabar do paimahon hita. Bah, kapan hita berubah, kapan hita bertobat? Alai unang terlambat. Alani aha? Ala rindu do Debata. Tuhan merindukan kita kembali untuk datang dan berdoa kepada-Nya. Ala sai taingot do i hata ni Debata na mandok, tidak ada kata terlambat bagi orang yang mau berubah. Jadi, tung adong rupani mandok, ah, nga matua be au, nga terlambat be au na bertobat on, nga terlambat au na mangolu, nga terlambat au. Tidak ada. Ndang hatop hinan. Nga terlambat matua, tidak ada. Doa itu adalah kesempatan. Doa tidak ada kata terlambat untuk berdoa. Tapi mulai hari ini, buka pintu, buka hatimu, buka mulai dari dirimu sendiri. Mulai dari diri sendiri. Na parpudi ma ingkon dohononta. Na parpudi on i ma halak sipartangiang. Doa itu membutuhkan kerendahan hati. Bereng, tabereng ma ayat 31 sahat 33 i. Si Job diam, marsingkut, dipature ibana dirina. Dia sadar di bagasan sipartangiang i ternyata membutuhkan kerendahan hati. Mau mendengar, bukan hanya berbicara. Rendah hati menerima apa yang terjadi, ndang didok ibana marlomo-lomo Debata. Dia sadar apa itu yang terjadi. Hati yang terbuka, kerendahan hati itu adalah membuka kita untuk menerima kesempatan untuk mendengarkan i ma suara ni Debata. Alani i angka amang, di minggunta on, minggu Rogate on, diigil sian hita di angka pardalanan ni ngolunta, tatiru ma si Job. Marlas hita jukjuk yang siap dibentuk. Alani i ingkon taingot, boasa porlu martangiang? Boasa ingkon martangiang ahu? Ingkon ingot, taingot. Ingkon taingot do karena doa itu mendatangkan pemulihan. Doa itu mendatangkan kekuatan. Doa itu adalah napas. Doa itu adalah jantungmu sehat. Doa itu adalah mengubah hidup menjadi kesaksian. Berdoa kita lah, tangiangta itulah kesempatan untuk menerima berkat Tuhan. Tangiangta itulah membentuk rohanta, membentuk hati kita. Lam godang hita martangiang, lam terbentuk ma hati na serep. Alai molo lam solu hita martangiang, ginjang ma rohanta. Alani i diigil do asa martangiang hita torus. Mari kita berdoa dengan setia, senang atau susah atau tidak ada apa-apa, tabo manang pahit, teruskan berdoa. Tetap jangan pernah berhenti. Unang so. Pola so ho martangiang berarti so ma jantung ni haporseaon. Pola so ho martangiang, ndang adong martangiang be, berarti kita sudah mulai masuk ke kematian rohani. Alai torus ma hita manongtong ma martangiang. Amin. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata, marhite hataM.